Taitaifono lea o le Komiti Tupe Maua ma Tupe Totogi. Tuu atu le avanoa i lau Afioga e saunoa. Faafetai i lau Afioga e tusa ai foi ma le avanoa. E manatu o lea ua maea ona paelago le tatou aso, o le a le oo foi se faamatalaga i paia ma mamalu o le tatou Maota. Pau o lea, ia saga viia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le lagi e oo mai lenei itula, e matauina o lo o aoina pea le masina i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, lena itu o le Maota. Ia faapea foi lenei itu, afio foi le Afioga i le Taitai, Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o le Fonousu a Samoa. Ia, e fia faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi aemaise le Ofisa o le Fono o le tatou atunuu, tainane le afifio o Ofisa Sili o Pulega, Pulega, Sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Samoa ua mafai ona potopoto i lenei afiafi, ia tainane foi le faafofoga mai maimoa ma maimoa mai le mamalu o le tatou atunuu, aemaise le paia o si ou itumalo. Lau Afioga ou te le i alu loa ou te fia afe lava i le uso a sui usufono o Vaimauga 3. Taoto ia ou paia faa-sui usufono o le itumalo faale-palota o Vaimauga 3, ae ou te fia tautala i le tatou va nonofo ai, e faigata le tapuaiga o le tatou fuaiupolu. Le afio o le Matua ia Tofaeono, afio Asi ma Patu, afio Aiga e Tolu, afio le Usoalii, alaalatai laua o le na taitai, mamalu ia Fuata, Ataga ma Sataga. Malo le finau, malo le onosai. Alo ia manuia ou faiva e pei ona i ai se finagalo o le tatou itumalo ua tasi i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai si au mataupu lea e tuu atu lava i ou autafa. E leai se agatonu a lou nei sui usufono, ae na o se fesili e fia malamalama i lau Afioga i le Taitai o le tatou Maota. E matauina mai le tatou aso muamua i le tauaaoina folasia foi i le Lipoti a le Komiti o Tupe, Tupe Totogi ma Tupe Maua, ae le i faatinoa i tulaga aloaia pei ona, ne i ou sese, pei ona i ai le tatou Tulafono Tumau le Vaega 107(1). Ia, e tau ina tuu atu pea i ou autafa i le tatou mataupu lea, ona o lea ua faagasolo saunoaga i le tatou Tulafono Tau Faaofi o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ae le i avatu foi se manatu o lenei itumalo, e fia faaleo le faamalo, faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise lou Minisita Lagolago, le Tamaitai Pule, Pulega ma le Matagaluega o Tupe, e tusa ai foi o lenei galuega tele, tuufaatasia lea o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia, e faafetaia foi Ofisa Sili o Pulega, Sui o Ofisa, Matagaluega ma Faalapotopotoga i la outou foi sao i le Tala Faatatau o le Tupe, aua galuega faatino ma tupe moomia e faatino ai ia galuega. Faamalo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o le matagofie lea o le lauga ua maea lauga a le tele o sui usufono, e tele ni vaega sa fia oo ai se leo. Ae paga lea, ua maea ona saunoa ai le tele o sui usufono, aemaise ua tele foi ona talifuaitau i lona tulaga manino le Afioga i le Taitai ma Afioga foi i Minisita i nisi o mataupu pei ona laga. Ona totoe mai lea na o ni vaega ia se lua pe tolu e fai atu ai foi se sao a lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita, Pulega o Atinae o Itumalo. Mai le amataga o le tatou fonotaga i le aso muamua, e tele foi saunoaga a sui usufono, o lea foi sa faamanino mai foi e lau Afioga aemaise foi le Afioga i le Minisita o Aoga i le tulaga lea o le OGG, Komiti o Aoga, ia paia foi nisi saunoaga i le tulaga lea o galuega faavaitaimi. Ia, e pau lava se popolega o lou nei sui usufono, ona o le tulaga foi lea o le galuega po o le a se tagai a lau Afioga ma le tatou Pulega fou, pe le o overload tatou Komiti o Itumalo ia po o Fono Faavae i ia galuega. E le gata i lea i le faatinoina o galuega, ia, pe le o fai foi e le Fono Faavae galuega o lo o faapena ona fai foi e Matagaluega, fitoitonu ai vaega ia, OGG, aemaise foi galuega faavaitaimi. Ia, e matauina e lou nei sui usufono mai le Paeaiga ua tuanai, o le uiga o se faamatalaga o le tulaga foi lea e pasia le Tala Faatatau o Tupe i le taimi lenei, ae faatoa maua le tupe i le miliona ua pasia i le tausaga faaletupe lenei i le isi tausaga faaletupe. E pei o le popolega lena, ne i avea ma mea e tuai ai ona aumai ai Lipoti a Komiti o Itumalo po o Fono Faavae pei ona taua, e mafai ai ona faamatuu atu ai le latou seleni pe a uma ona faaaoga, ona o le tele o galuega ia lea ua faaopoopo i le latou… aua o le latou lava matafaioi pei ona i ai tatou… pei ona silafia foi e le Maota mai le la Paeaiga, o atinae i totonu o itumalo, nuu ma afioaga i totonu o le itumalo. E momoli atu foi le agaga o le faafetai i le tulaga o lea ua tatala vaega ua mafai ai ona faaaoga ai le tupe lea po o le $2 miliona pei ona aumai i le tatou saunoaga foi i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise lava vaega lea tau galuega tetele. Aua e i ai foi nai faafitauli sa feagai foi ma si o matou itumalo i le Paeaiga ua tuanai, ona o galuega foi ia e fia faatino mo alavai, o le toa o le vai i taimi o timuga. Ae pei o lea ua aumai nei le tatou Tala o le Tupe i lenei tausaga 2026/2027, o lea ua tatala le avanoa mo galuega tetele ma nisi o vaega. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Malie foi i le faalogologo i saunoaga foi a le Afioga i le Taitai o le tatou Malo i nisi foi o saunoaga i le tulaga o lea o le a i ai le tatou faamanatuina o le Sisigafua aemaise foi le tatou teuila. O lea e matauina o lea ua faaagaaga le 2.5 mo le tatou faamanatuina o le 65 tausaga i le tausaga fou. O lea foi e faaagaaga le $200,000 mo le faaaliga o tu ma aga pei ona saunoa foi le Afioga i le Taitai o le tatou Malo, mo lea ua suia le teuila. Pau lava si fesili a lou nei sui usufono, ona o lea sa saunoa le Taitai o le tatou Malo, o lea ua tamau na o le 3 aso e faamanatu ai le Sisigafua, ae 5 aso e faatino ai le faailoa lea o tu ma aga o le tatou atunuu. O le fesili, po o lava le $200,000 lea mo le tatou faaaliga lea o lo o fuafua ia Setema o lumanai nei? O le fesili lena e fesiligia ai lau Afioga aemaise foi le tatou Minisita o Tupe. E pei ona taua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nisi vaega o lea sa laga e nisi o sui usufono, le tulaga lea i le Matagaluega o Faigafaiva, ia o le a le toe oo ai se manatu. Pau o lea lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, 3 vaiaso talu ai sa ou i ai i Melepone i Ausetalia. E i ai le Aso Sa ua tuua le lotu sa agai atu foi se tasi o faaaloaloa, se tasi foi o kamupani o lo o faatau ai toonai ma meataumafa a le tatou atunuu. I lou ulufale atu i lea faleoloa, sa ou vaai i le uo sa pipii ai le pepa tele, e pei o se galuega a se kamupani o la e ua tapena, e tau o le igoa o le Pacific Link. O la e ua latou tapenapena i se tulaga e mafai ai ona fesoasoani foi i tatou tulaga tau faatoaga e mafai ona avatu i Ausetalia. E le gata o le talo, o le fai, sa ou vaai i ata ia, o le i'a, o le koko Samoa ma tulaga faapea. O lau faitau ma lou malamalama, o lea e faapea po o Aokuso o Setema e amata ona faagaoioi le latou kamupani lenei. Ia, sa ou taumafai lava e fia maua le alii pule, ae paga lea, ua pisi tele le faaaloaloa i lea Aso Sa. Ia sa ou faitau ai, atonu o se mea lea atonu i se taimi malaga mai le susuga i le alii pule lua feiloai, aemaise foi le tatou Ofisa lea o le SEA po o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, o le a se auala e mafai ai ona tatou galulue faatasi. E pei o le faamoemoe o lea e aumai i luga o le pepa lea sa ou faitaua, o tatou aiga, uo ma e masani o lo o aumau i Ausetalia, e mafai ona latou o ifo i le kamupani totogi ai pe fia kilo po o le a le tele o mea e fia avatu i inei i Samoa. Ia ona valaau mai lea i inei i o latou aiga, ona tapena lea ona momoli mai lea i le container. Ae pau lava lea o le tupe e totogi e le tagata, na o le tupe lea o le faatietie atu, a o isi mea, o la e faapea mai le pepa lea, e mafai ona latou fesoasoani i freights ma mea uma i le shipping e avatu ese mai Samoa mo Ausetalia. E pei o nai mea ia, ne i le lava lou malamalama tele, a o mea sa ou vaaia ma ou faitau, atonu o se mea e mafai ona fesoasoani mo tatou. Ia ona o lea e matauina e fai lava tatou tatalo ma tulaga faapea, ia ona toe o atu lea e tausaili se maketi e tau faatau atu ai i tua. Ia pei o nisi vaega ia atonu e mafai ona fesoasoani atu ai foi le tatou faigamalo aemaise le tatou atunuu, aemaise le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, o lea sa e taua nei, o taeao o le a fai ai le tatou drug test. O le isi vaega lena sa fia oo i ai se faamatalaga, leaga ua i ai nisi o tagata e matauina foi e lou nei sui usufono sa leai se mafaufau e aafia i lea mea, a o lea ua vaai atu o lo o faapena ona i ai o latou i le tulaga faapea. Atonu o lea o le a faagasolo foi lenei tausaga, ia pei ona e saunoa i le la tausaga, ia o tagata uma, o le aufaigaluega a le tatou Malo aemaise foi le Maota nei, ia o le a tatou fai le tatou drug test. Ia faamalo faafetai. Lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, Minisita foi le va i Fafo, e matauina, e manatua pea e lou sui usufono le tausaga 2023 Oketopa, ina ua attack, ua osofai e le Hamas Isaraelu i le aso 7 o Oketopa. E alu le osofaiga lea a le Hamas, ae o lo o i ai se atalii sa asiasi atu foi ma maimoa tulaga pei ona auai ai le toatele o le tatou atunuu, lea sa fanau ai le tatou Matai Sili i le lagi, i le vaitau tonu lava lea. Sa tatalo i le Atua ia alofagia le atalii aemaise i latou sa faapena ona i ai i Isaraelu i lena vaitaimi. 5 i le 6 aso faatoa maua le laolao, ia lea la sa mafai ai loa ona o ese mai Isaraelu. O lea e matauina lau Afioga o lo o i ai le tatou tupe lea ua faaagaaga e $300,000 aua se tatou Ofisa i Isaraelu. O le mea e tatau ona fai lau Afioga, e pei o tulaga ia na ou faamatalaina. Pau lava le fesili, po o talafeagai le taimi ona o vevesiga o lo o i ai pea i le taimi lenei, aemaise le va o Amerika ma Iran ona o tulaga ma Isaraelu faapea foi ma Palesitina. O talafeagai le taimi e faatino ai lea gaoioiga. Lona lua, po o lava foi le $300,000 lea e faatino ai foi lea faamoemoe. Ia pei o vaega ia e tuu atu i autafa i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e manatu o lea ua maea se matou sao, ae fia faaiu se faamatalaga, ona o lenei Komiti lau Afioga, e oo mai ai le faasea a sui usufono mamalu o Komiti Faa-Palemene i isi vaega, aemaise foi nisi o le matou lava Komiti. O le manatu faapea o matou lea e pule i alauli, alauli o sui o Komiti. Ia, o le mea lea e avatu ai foi se tatalo i lau Afioga, aua e pei ona i ai foi le Tala Faatatau o le Tupe o lo o i ai i le taimi nei, sa i ai le seleni o lea sa faaagaaga mo lea faamoemoe. E le gata i lea, e le galo le saunoaga a lau Afioga i le Fofoga o le Maota ina ua e faapea mai, amuia outou o le a maua outou alauli i le masina lena o Oketopa 2025. Ia pei o se tuualalo lea, nai aso ia o totoe, a faapea e talafeagai finagalo o lau Afioga aemaise foi le Failautusi ma le Sui Failautusi, ae faasau loa alauni o nai toeaiina, ua iloa le tausaga ua galulue i Komiti. Ia, ona fia oo tasi lea o se faamatalaga, e ui ina i ai tatou i le vaitau o le mautonu ona o vevesi o atunuu tetele i fafo, ae o lo o matauina e lou nei sui usufono le naunautaiga, le lototele o le tatou faigamalo i le tatou Tala Faatatau o le Tupe, le maualuga o lo o i ai. E talitonu foi o lo o i ai le faatuatuaga tele. E moni e i ai nisi o tatou Matagaluega ma Faalapotopotoga i le latou sao i galuega faatino i tupe maua, ae pei e pau lava le mamafa i lua sa seelua lau Afioga i le Minisita o Tupe Maua aemaise foi lau Afioga i le Minisita o Tiute. Ia agalelei le Atua. E fia faaaoga foi e toe manatua atu ai foi le tusi lea o Eseta ina ua faapea mai Morotekai ia Eseta, “E le o le mafuaaga ea lea ua fai ai oe ma masiofo ona o taimi faapenei? O le tatalo i lua afioga, ia lua maua le loto sa ia Eseta, le alofa i le atunuu i ona tagata. Sa ia faapea ai i ona upu mulimuli sa fai e tali ia Moetekai, ‘Afai ou te oti ai, oti ai pea ia.’” Manuia le tatou Fono lau Afioga, aemaise foi le tatou Maota i lenei afiafi. Faafetai. Ia, e matau atu ua faaiuiu le saunoaga a le sui usufono, a o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. E tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. E manatu lava e tuuafu pea le saunoaga a le sui usufono. E tele itu taua ua saunoa i ai ma o lea ua logona i le faafofoga a le Kapeneta. Si mea laitiiti lava lea i tatou alauni o afioga i sui usufono. Ua uma ona faataatia le fautuaga a le tatou Tribunal e fai uma lava alauni, ma o alauni foi e backdate. E le faapea e faatali, na ala lava ona toe fetuunai ona o lena tou te silafia le mea na tupu i le tatou siitaga lea na alu nei, ua aumai alauni sii ai le totogi. A o alauni lava ia, e tatau lava ona maua alauni o sui usufono. Ia onosai mai, ou te iloa o la e le o toe mamao ona aumai lea o le lipoti a le tatou Tribunal ona aumai lea tapena mai foi lena tulaga taua. O le tatou Embassy i Ierusalema, o la e ua tapena, e tutusa lava le mea e fai nei ma taeao ma talaatu. A o faatalatalanoaga, o la ua uma ona faatulaga, ua uma foi ona feiloai faava-o-Malo ma le tatou Amepasa la e i Ueligitone, Sainei, feiloai, la ua faatulaga. Ua uma foi ona talanoa aloaia ma le Minisita o le Foreign Affairs a Isaraelu, o la ua faatulaga. Ma o le mea o la ua uma ona tapena i ai le tatou Foreign Affairs, o le ala foi lena o le aumai o le tatou tupe i totonu. Ae ua fautuaina, e le toe i ai se isi taimi, o le taimi lenei e tatau ona faatulai ai le tatou faamoemoe lea. Ia, pau lena o nai mataupu ua ou manatu e tali atu ma le agaga faaaloalo, ae o le a avatu le tali atoa pe a tali atu le Malo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono e uiga i alauni, ia o lea o le a backdate, toe faaamuia atu foi le Fofoga Fetalai ia te outou. Ioe, malo faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 2. Ia ae talu ai sa e fesiligia le Tulafono le 107 i le tatou Tulafono Tumau, ia e faamalulu atu i lou finagalo le sui usufono, e faatoa faatino i le taimi o iloiloga auiliili lea e muamua faatu ai le lafo e le tou Taitaifono le lafo, Ina ia faamaonia la outou Lipoti. Manatua e muamua faamaonia pe a faautagia se Lipoti a le Komiti faatoa faagasolo ai iloiloga auiliili o se Tulafono Tau Faaofi. O le faataitaiga o Lipoti faa-Komiti faa-Palemene ma le taatia i luga o le Laulau a Fono e tolaulau e le Failautusi i le taimi o le tuuina atu o Lipoti a Komiti faa-Palemene, e pei ona outou faafofoga i ai i le amataga o aso taitasi o galuega. Ia o lea e muamua lava faataatia atu e le Failautusi o le tatou Fono nei tulaga ia. E pei o le tali atu lea a le Nofoa e faamanino le vaega lea na e saunoa ai le sui usufono mo Vaimauga 2. Ae faamalo faafetai e tusa o le saunoaga matagofie. Ia o lo o maua pea le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Oi, ia lea la ua maua atu ua tulai mai se tasi o toe Ulutaia o le Maota, ia le Tofa ia Tea, le Afioga i le Minisita Lagolago o Fanua ma Fuagafanua, Eleele ma Fuagafanua. O le a tuu atu le avanoa i se tasi o toe Ulutaia o le Maota. Saunoa ia, manuia le saunoaga. E muamua ona avatu le faafetai tele lava mo le avanoa ua maua i le toeaina nei. E taumafai atu ai foi sina tamai upu lava aua foi le tatou Tala o le Tupe e pei ona… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua leva lava ona ou nofonofo ma ou mafaufau pe ou te lauga. Ia, sa ou nofonofo lava faatalitali foi lea se… ou te le iloa po o le a lau lauga a fai. Ia, ona te i lava ua oso mai se manatu e tatau pea ona fai sina au tamai lauga, leaga o la e faafogafoga mai foi si ou itumalo pele o Faasaleleaga 4, i te i ua pea mai, se o tatou toeaiina ai ua uma ua leai se leo. Ia o le ala taumafai atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma le agaga e tumu i le fiafia ma le faafetai. E ala ona ou fai atu lea upu e tumu i le fiafia ma le faafetai, ona o saunoaga uma lava i lau faalogologo i ai i lenei Tala o le Tupe, e ese le manaia i lau faalogo. O tagata sa ou faapea e inaina mai nei i le Tala o le Tupe, sole e leai, ua matua sau lava ma le faafetai. Ia, e oo mai nei lava i le lauga lea faatoa faauma atu nei lava, Vaimauga 2, ia o la foi e sau ai lava le faafetai. Ona ou faapea lea, ia o le a sosoo atu ai ma au, o le a ou faafetai atu foi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo lava ia te au le saunoaga a le tatou Palemia o faapea mai, o le taimi lenei, e le mafai e le Malo ona toe galulue na o latou, seiavagana ua galulue faatasi. Ioe. O le saunoaga lena a le Palemia sa ou faalogologo i ai, i le naunauga o lona finagalo ia maua se sootaga a tatou uma lava. A tatou galulue faatasi, o le a manuia le tatou Malo o le tatou atunuu, le Malo o lo o faavae i le Atua. E le o… O le mea lena ou te mimita ai lava. E mimita le toeaina aua e faavae i le Atua Samoa. Ia o ai la oe Sili? O le ala lea o lou faafetai atu ma ou faamanatu atu le mafuaaga ua ou avatu ai le saunoaga a le Palemia, ona e ese le taua i lenei Nofoaiga, oi lenei Paeaiga ma le Tala o le Tupe lenei, leai ma se sui usufono o ou faalogo atu e le o naunau mai e tatou te galulue faatasi. Sa uma atu foi le lauga a Faasaleleaga 3, o lou uso moni lava, matou te sosoo. A faapea foi ai ina ia aumai sona finagalo, ae leai, e sau foi, o le tele o lana saunoaga, se na ou fiafia ai lava ma ou nofonofo. Ia o la e sosoo ane foi ma le afioga ia, oi o lea o le a tau le suafa o au, leai le sui usufono mo Falealupo, ioe, se manaia foi, aemaise ai, se o le afioga ia Faumuina. O Faumuina, se na ma faatasi mai lava o laitiiti. O la e silafia e Faumuina. O Faumuina foi o lo o i lena itu. Ia sa saunoa foi, e ese foi lou fiafia. Faafetai tele lava ua maua, ou te le toe tau atua isi vaega tetele ne i te i ua maulu mai. Ae faatasi le Atua ma oe lau Afioga. Oka se tele o lou faafetai, faafetai, faafetai ua maua uma mai lava i finagalo o le tatou Maota le agaga sa taumafai atu ai le tatou Taitai ina ia tatou galulue faatasi. Fai mai a ia, e le mafai, e le toe, e le mafai pe afai tatou te le galulue faatasi. O le fiafiaga muamua ia te au, o le tatou sootaga ma tatou uso i Sasae. Ioe, ua faaleleia atili le tatou mafutaga ma o tatou uso i Sasae, ioe, i sootaga faale-Malo e pei ona tulai mai. Aua e le aoga ona tatou o atu i fafo, ae muamua lava ona tatou maua le sootaga ma o tatou uso i Tutuila ma Manua. O lea la ua i ai, o lou fiafiaga lena, aua e le ese Sasae ese Sisifo, e tasi. Ae ona o pulega o Malo ua mafua ai ona eseese. Ae faafetai ua toe maua le atoaga o Samoa i le va o Malo o tatou taitai. Faamalo faafetai. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Palemia. O vaega ia e lagona ai le fiafia o le toeaina nei. Aua o le upu moni lava lau Afioga, o au le tagata faisileva na ou i ai i totonu o le Palemene. Ioe. Ae ua lagona lava lou fiafia ona ua maua le agaga soofaatasi. Ua ou matauina le tele o atunuu i fafo ua fia mafuta ma si o tatou atunuu o Samoa. E maua ai, se o au e leai sau telefoni foi, ou te le iloa faaaoga le telefoni. Ae maua ai i nai faamatalaga le tele o Malo mai fafo o lo o fia faatasi mai. E mafua i se a? Ia o le agaga fia faatasi mai ma tatou. O le mea lea, e le i saunoa le Taitai o le Itu Agai, ae ou fia nofonofo lava se i ou tau faalogologo lava au i sona saunoaga. A o lea ua maea uma lava ua ou vaai atu lava, ia, e i ai foi Tuivalea i le tofa i le Taitai o le Itu Agai. Ou te talitonu lava, a saunoa mai, ia ua uma. Ioe. Ona maua ai loa lea e tatou le agaga o le fiafia ma le faafetai. Ave le viiga i le Atua e ou malosi uma lava, le mana ma le malosi uma lava. E le umi sau talanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava ona ou talanoa soo lava au ou te le iloa fai se lauga. Ia ae na o ni nai manatu lava e talatalanoa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou Maota, o tatou o sui usufono ua filifilia mai e si o tatou atunuu tatou te omai tatou te omai e tatou te fono ma tatou taumafai faatasi e galulue aua se manuia o si o tatou Malo. 5 lenei o Paeaiga o ou i ai. Ia, o le 2 o Paeaiga muamua sa ou… a o 3 na o tausaga o Paeaiga, ia vevesi mai foi ia o le taimi lena i… Tusa o le taimi lena ua 82. Ia, o le taimi lena o le vevesi mai o faiga upufai, ua ae mai le mea lea o Vaega Faaupufai. Ia ona ou oo mai lea ou sau ou i ai i le matou SNDP. Ia, a o le taimi lena, o la e tulai mai le Afioga ia Tuilaepa, o le Sui Minisita o Tupe a le itu le la. Ia o le ita ia o Tuilaepa pe a ou tu atu i luga, fai mai, o le mea e fia faasao. Ia, tau tu atu i luga, e le malamalama le sui usufono le la. O lea e fai atu le… E pei na o nai tamai otootoga na o mea sa sau ai le amata mai o lo ta i ai i totonu o le 82, 83, 84, 85, toe fai le palota toe tolotolo mai foi. Ia, ae ulufale mai loa le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, si tamai Fiame lava vaeane le paia ma le mamalu, e laitiiti lava. Ia, pei ua ou talanoa atu i vaega ia, na ona faa… i le tulaga na sau ai le tatou taumafai maiga o le Fono Faavae, o le Fonousu a le atunuu, sui usufono mamalu mai itumalo taitasi, o e ua filifilia mai i itumalo. E omai e soalaupule, e talanoa, fetufaai mo se manuia o si o tatou Malo. Ia, pei o le a umiumi atu ea nai au faamatalaga ia, a o la e… O le tele ia o Malo mai fafo ua ou fai atu ua e fiafia e omai, e le te i te i omai, e omai e… Ia, ua ta fiafia ai lava ma ta tutoatasi. Na uma atu nei, oka sou fiafia, se o lou fiafia ia. Ia o lea ua tau le fiafia mai si au tama lea o… E fai le suafa matai Rimoni o lau afioga. Se na ta faatasi foi taua. E te manatua na ta faatasi. Ioe. Ta o, ta o, ta omai lea i totonu ae te i ua e oso atu i o i le itu lena. Ia, ua ou fiafia lava foi i lau agiagi mai. E moni lava, e pei e te tau… Ia, o lou agaga moni lava Leala, o le suafa Se Leala ua galo lou suafa, ae ua leva ona ta mafuta. E muamua ta mafuta i le tele o tagata ia. Sa ta kegi foi lava, ae te i ua e toe fai mai, o lau aao soo i o i le HRPP. Ia, o le tausaga e 1996, ia na ta faatasi ai. Ae oo mai loa i le 2001 ina ua fai le isi palota, ia, le toe sau loa si toeaina ae nofonofo. Na ou faamavae, na ou faamavae i mea nei ou te fai, ona o le femisaai foi lea, ua ou talia fiafia i le mea lea o le femisaai felauai. Ou faapea e le maua se manuia o le atunuu i lenei mea o le fetauai faapea. Ae te i lava ua toe sau i le… Ia lea ua alu atu lau tama sau toe faa… O le sui usufono mamalu mai… se o Vaisigano, oi, o Vasati, oi o Valasi, ua tau le suafa. Se faamolemole Valasi aua e te ita mai, sa le manao e tau lou suafa. Sau fai mai, o la ua toe alu le tatou SNDP. Ioe. Ou fai atu, se ua ou musu. Ae o atu ai ma lau tama lea, ia, o Vui, ae leaga o lea ua afio mai Vui. O le matou SNDP muamua ua leva, ae toe o atu, se faamolemole ua faaumiumi lau tala, se i faamanatu atu pea nai mea ia. Ia, ou toe sau ai loa, ou toe taumafai mai loa. 2021 na toe fai ai le palota. Ia ua ou toe sao mai ai, e 3 sui na omai o matou. O le matou itumalo lava e 3 sui na omai i le palota lena. Fiu foi e taumafai nai sui na matou omai, ae a pe a oulua nonofo ae aua le omai, fai mai, leai tatou te o uma. Na iu lava ina matou omai uma, ae sau le palota, ola se mamao o lou malo. Oka, e le taitai mafai ona sau se isi e foi lea faapea mai e sue sau faatosina. Se sau faatosina a leai se isi na alu atu, sua, aua foi ua le maua le afa o maua. Ia e faaumiumi la lau tala, o le mea malie na tupu i le matou nofoaiga lea na uma atu, ua ave ua Palemia nei Fiame. Ia ua manaia foi lava le sau, se ua ou te i lava foi i le aveai aveai, ae vili atu le Afioga ia Laaulialemalietoa, fai mai, “Sole, Tea.” Ou fai atu, “Oi.” “Ua tuli au e Naomi, ua tuli au e Fiame, e le i taua Naomi, na tau Fiame.” Ou fai atu, “Aisea?” Ia, fai mai, se o lea e manaomia tatou omai se i tatou talatalanoa i le mea ua tupu. Ia ou sau taumafai mai loa. Fai le matou fono. Sole, ia o le mea malie la, faaumiumi ai lau faamatalaga, sa 20+ matou, sa 29 pe 30 ea, sole, e alu atu, alu atu, alu atu, toe lava 20 matou. Ioe, o lea ou te manatua lelei lava ou uso ia na matou faatasi i na taimi. Sole, ua te i ua ou oo atu, fai mai loa si toeaina o Laauli, o le a tatou taumafai pea, tatou o tatou toe o i le atunuu. Ia lena. Ia o lou lototele faavalevalea ia. Ou fai atu, tatou alu i le mea lena. A o la ou te fefefe i ai, ae toe fai lava foi le palota lea na uma atu nei, se ua toe sau foi. Ou faapea, a, leai o la e feoloolo lava le toeaina. Ia o lea foi la ua tatou i ai i le taimi lenei. Ia, ae o lau tala mulimuli lenei, se o lou le fiafia ia Laauli i aso ia. Aua fai mai lau tala, se ua susu ia Tuilaepa. O a foi na fai lau tala, e le toe mafai ona toe pau le HRPP. They are in power and they have money and power in their hands. We are nothing. Ioe, a vaai la i lou taimi la lena, na ou le, matou le toe faipule loa lea ma lau tama lena, sui lena numera 32, lau tama lena la e akaaka mai. Ioe. Ia, o le mea la e fai ai lau tala, ua faapea, na fai lau tala, e le mafai, seiloga lava e malepe mai i totonu o le… seiloga lava e pau i totonu o… Ou te vaelupeina le saunoaga a le tama matua. Ia e leai se agaga o le Nofoa e faalavelave i le saunoaga matagofie faaosinasina a le Palemene. Ia ae vagana lava ua i ai se isi vaega e te finagalo e te tamua ai taeao, ia ona tuu atu lea o le avanoa. Ae ua vaelupeina ona o tatou Tulafono Tumau foi. E lelei foi le faaauau o le saunoaga a lau Afioga i le tama matua, tulou le gagana lau Afioga i le Minisita Lagolago o Eleele ma Fuagafanua, sailiili malosi i le malologa o lenei afiafi. Ona i ai lea o lou manatu, ia, o le a faaauau lau saunoaga matagofie taeao, vagana lava ua e finagalo e faauma mai lau saunoaga, ia ona tuu atu lea i lou finagalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, tatou faia o lea pei ona e saunoa. O le a ou toe onosai mai taeao. Toe faaauau loa lau tala. Ae o le a toe faaopoopo la nisi taimi, o le a outou faalogo la i ai taeao, o le a matua fai atu loa lau tala. Tuilaepa, ua tau lou suafa. Taitai o le Itu Agai, I love you. Lelei. Ia, ua vaelupeina le saunoaga matagofie a se tasi o toe Ulutaia o le Maota lenei, se mea ina a lelei o le tatou mafuta ma i latou sa uluai asa le gasu o le Palemene o Samoa i le tele o Paeaiga, le Tofa po o le Afioga i le Minisita Lagolago o Eleele ma Fuagafanua. O le a faaauau le saunoaga i le aso a taeao. Talu ai o lea ua tatou taunuu mai i le faaiuga o Taualumaga o lenei aso, manatu o le a faapau foi i le tatou galuega o lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ioe, ua manatu o lea ua tatou taunuu i le faaiuga o le tatou galuega i lenei aso. Ae i ai lava si faasilasilaga taua lea ou te manao pea e logona i totonu o le tatou Maota, ia ona o lo o fono le Fonousu a le tatou Palemene. E avatu ai faamanuiaga mo le aso faapitoa mo auaunaga lautele o le lalolagi, International Public Service Day 2026. Ma e taua foi lea mo le faamanatuina e le aufaigaluega uma a le Malo i le aso a taeao, ona o lo o usu le Fonousu a le tatou atunuu. E faamanuia atu ai le tatou Palemene ma le tatou Malo i faiva alofilima o le aufaigaluega uma a le tatou Malo. Ma o le a saunia e le Afioga i le Sui Palemia le lauga autu aua le faamanatuina o lenei aso taua mo le aufaigaluega uma ma tagata faigaluega uma a le tatou Malo. O le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai faamanuiaga ma moomooga alofa i le aufaigaluega uma a le Malo, ia outou maua pea le onosai ma le faapalepale, malosi la le tino, le agaga ma le mafaufau e faaauau ai la outou auaunaga aua le atunuu. Ia o le tulai atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaiu ai le tatou po. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ia faamalo. Faamalo le usufono i le paia o le Palemene i lenei vaega o le afiafi. E faafetaia foi le tapuaiga a sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, aemaise o nisi o le atunuu o lo o tatou mafuta pea. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua ae manuia faiva o lau Palemene i lenei aso ona o la outou tapuaiga. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Vaimauga 3, se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ma le agaga faaaloalo. Le Atua e lo matou Tama, o la ua afio le Tolu Tasi Paia lava Oe. Ua iu la matou galuega i lenei afiafi, sa matou amatamea i lau afio, tatau foi ma onomea ona matou toe faaiu ia te Oe. Faafetai i lau leoleoga ma lau puipuiga i lau Palemene aemaise foi matou aufaigaluega ma le tapuaiga a si o matou atunuu. Faafetai i felafolafoaiga i le tofa ma le uta o lo o e utupupuina ai pea au auauna nei ua e totofi e taitai i lo matou atunuu i felafolafoaiga i totonu o le matou Palemene nei. Matou tatalo Tama, afai ua matou soona fai se mea e le tusa ma lou finagalo, faamagalo i matou. O a foi ni mea ua matou faia ua le atoatoa i lau silafaga paia, ua na o lau afio o i ai le atoaga. Matou tatalo, ia soa i o matou ua le alofa ma le faamaoni, tumau lo matou faatuatua, ia matou faia ai pea lau amiotonu e taitai ai lou atunuu. Faamanuia lau Palemene nei, faamanuia le aufaigaluega a le Malo, aemaise le faailogaina o lo latou aso faapitoa a taeao, ia i ai lau faamanuiaga i o latou faiva alofilima. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu o Samoa i luga o i matou uma nei, lenei Palemene, tapuaiga a si o matou atunuu, aemaise le au faatuatua i le lalolagi atoa le manuia ma le filemu, le alofa mutimutivale ma le alofa silisili ese o lau afio le Atua le Tama ma le Alo, mafutaina pea i matou mafutaga mafanafana ma lou Agaga Paia, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Faafetai mo le talosaga molia i lau Afioga, faamanuia le Atua i valaauina. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono taeao i le itula e 9:30 i le taeao.